couper la tige. Est-ce qu'il sait cela? Est-ce qu'il a conscience de la simplicité de la chose? J'ose. Je me retourne, et c'est comme si j'étais nue soudain, sous le néon qui met à vif le grain de la peau. Je me retourne à l'exact moment où il est là, au milieu de la terrasse, la chemise ouverte sur un torse étroit d'adolescent, les yeux noirs, mais surtout, je le découvre à l'instant, l'étrangeté d'un sourire qu'il n'adresse pas à moi. Je reste invisible avec le sourire qui me chavire, la bouche large, les fossettes creusées, le pli vers les yeux. Je demeure inerte devant l'image du garçon. Je demeure sidérée. Après, il faut dormir dans la chaleur du bungalow, supporter mon frère qui fait craquer les os de ses doigts. Je m'allonge, regarde les ombres qui s'impriment au plafond. Je me sens seule. Je suis loin. Je ne sais plus faire une phrase comme avant, qui demanderait à mon frère de cesser de faire craquer ses os. Je me sens séparée, isolée derrière une cloison de verre. Je regarde mon frère et son ignorance me décourage. Je me sens tellement supérieure, habitée par un secret spécial. Je ferme les yeux. La nuit est si douce, si particulière. Je ne sais pas encore que je chercherai cette nuit toute ma vie. Bien sûr, je ne m'endors pas. Je flotte au-dessus du matelas. Je me repasse la scène en un tempo parfaitement envoûtant. Je suis possédée, ligotée, je suis dépendante. Réduite à une image qui me ronge l'intérieur de la tête. Évacue tout ce qui n'est pas le garçon. Évacue tout ce qui n'est pas le garçon. Comment pourrais-je dormir alors qu'une succession de vagues irradie tout mon corps? Il me faut pourtant rester au repos, dompter les deux images inoculées, celle du sourire, celle du regard, qui tournent en boucle en une chorégraphie obsédante. La respiration de mon frère se fait bientôt régulière, et j'imagine que je marche dans la nuit, à la recherche du garçon. Un élan m'attire hors de la chambre, je suis dedans et voudrais être dehors, je suis bien et je suis mal, je ne sais comment atteindre demain. Le garçon ne m'a pas encore parlé, mais c'est comme si nous nous aimions déjà. Il y a quelque chose dans l'air qui nous désigne l'un pour l'autre, cela est sûr, la poussière qu'il soulève sur le chemin quand il me croise le jour suivant près des cours de tennis, la façon dont il cache désormais ses yeux derrière des lunettes noires, suffisamment de flou pour que je comprenne, l'esquisse d'un sourire retenu cette fois, simplement l'amorce de ce qu'il n'ose encore donner. La promesse est dans l'air. On est juste avant. Juste avant, et les hannetons qui reviennent dans mon ventre. Juste avant, et les heures qui n'avancent pas. Je suis au cœur du temps, celui qui se refuse, celui qui résiste. Je prends conscience du temps, et j'en veux à mon frère d'être tout entier dans ses pâtés de sable, de n'être qu'un microbe qui ne désire rien d'autre qu'une serviette enveloppante après le bain. Je regarde mon frère assis sur le rivage, tout entier absorbé par le petit crabe qu'il vient de pêcher. C'est trop tard pour moi, c'est perdu à jamais. Toute ma vie désormais, je me ficherai des petits crabes au bord de la mer, des étoiles au fond de l'eau, de la neige en hiver et des tours d'auto-tamponneuses. Rien ne sera comme avant. À cause de la promesse qui est dans l'air, il y a quelque chose de plus grand, un vertige qui met la pagaille dans la loi de l'attraction, une révolution. Je suis allongée sur la plage et je sonde le ciel, je fais des expériences. Si un avion passe d'est en ouest, le garçon m'aimera. S'il vole dans l'autre sens, je dis que ça ne compte pas, je trouve ce jeu idiot. Je mets mes sandales et vais faire un tour jusqu'au bout de la jetée. Mon frère m'accompagne, il s'agite autour de moi comme une mouche impatiente. Il demande si nous pouvons monter en haut du phare. Il a toutes sortes d'idées. Nous grimpons les marches, 96 compte mon frère, depuis la plateforme,
Nous regardons la mer, apercevons la plage et cherchons nos parents. Nous repérons le parasol rouge et noir, mon père et ma mère minuscules. Ils semblent se tenir debout, peut-être sont-ils inquiets. Nous voyons sur la mer une dizaine de bateaux blancs et l'écume qui monte en haut des vagues. Mon frère court rejoindre les parents, raconte chaque détail. Ma mère dit qu'on ne se promène pas en maillot de bain. J'aurais dû enfiler ma tunique. Mon père a mal au sinus. Il se tient la tête sous le parasol. Il devient taciturne. Il déclare que ce sont nos dernières vacances à la mer. Comme si c'était notre faute. Moi, je m'en fiche. Tout m'est égal. L'heure tourne et les ombres s'allongent enfin. Nous partons plus tôt pour trouver une pharmacie ouverte. C'est ma mère qui prend le volant. Mon père a nagé sous l'eau, et c'est mortel pour les sinus. L'hiver, quand il conduit sa mobilette, c'est mauvais aussi. Il dit qu'il se fera opérer bientôt. Nous rentrons, tous un peu tristes à cause de l'humeur de mon père, sauf moi. Rien ne m'atteint. Je reste longtemps sous la douche et me vois déjà sous les néons de la terrasse. Ma mère frappe à la porte et je dois céder la place. Nous étendons nos maillots de bain sur un fil tendu sous l'auvent, et je m'allonge sur mon lit, parfaitement absente. Ma mère, encore elle, me déloge. Elle ne supporte pas, dit-elle, une fille qui ne s'intéresse à rien. Alors, je mets la table, les assiettes, les fourchettes, je me bouge les fesses comme me le suggèrent mes parents, et je m'abstrais de l'étroitesse du monde. Mes gestes sont parfaitement mécaniques, efficaces et précis. Je n'oublie rien, ni les serviettes, ni l'eau, ni le pain. Je me dédouble et je ruse. J'apprends la face cachée, the dark side of the moon.